Welcome back to my YouTube channel. After a long days, now we are back together. Pini ilitum chethan nangsinang scam. Scam ke lake English alamthe lo. Scam lake ilitum aphan chobai chokai pen tangka poisa nangkangsok. Lasi non online ahin nat sitame scam dopik, ilitum chethan nang un-e, scam prekjam prekjam scam do. Lasi ilitum kachere nangsot, ilitum chethan nangsinang non alom kachethangnei scam. Ilitum bangso a channel subscribe ik-e-lang pen ilitum subscribe iktha. Ilitum prekjam prekjam alam ilitum chethan ponbom nang. Neli chengche aphrang isi interesting alam lapente neli experience alam neli nangchethan lang. Lason lo, WhatsApp along isi message neliphan nanglolo. Bangso amonit abang pulo, nangli arnisi pen 2000, 3000 income ingtung ma pusi nangarjulo. Obviously neli thardunlo, yes, neli pulo. Jongsi tangka nangke-transfer nangji, nangkethap nangji ajat akam pote neli nangne pusi neli hadak message pidunlo. Halabangso amonit pulo, yes, thangthe, poisa nangnelo, nangli bisas sete nangli bangso akam klemtha pusi neliphan nangtoilo. Lapente Instagram a-link kethom nanglolo. Bangso amonit pulo, labangso kethom Instagram nangli follow non pusi pulo. Follow ra screenshot enra WhatsApp along nangpathai thunon pusi pulo. Lapente alangli pulo inut aphan follow lo tangte 70 rupees longpo pusi neliphan nangthanlo. Lapente alangli, neli chini fraud dopik, scam dopik, chobai chokai bangso online platform along kedopik neli chini. Bonsitame neli just fun aphan dei pu time pass pusi neli klem nanglanglo. Neli follow lo, bang kethom aphan follow lo, screenshot enlo lapente WhatsApp along pathai thulo. Anke pilo alamso aphi, Telegram a-link si nangpathai. Isi a-code nangpi dolo WhatsApp. Labangso a-code halabangso amonit aphan lonon pusi pulo. Lapente neli bangso a-code ensi, bangso a-code lolo. Lapente alamso aphi pilo along account number nanghanglo. Account number nanghanglo lapente details, account details, account details nanghanglo, poisa nangkethapji aphan pusi pulo. Si neli ke-try ji aphan neli sitame si risk endetlo, neli pathaidetlo account number, aphan 210 nangthap thotlo. Lapente alangli alamso aphi message nanglo thulo. Lason asai klembom hilang pute penap 10 o'clock pen chengnon pusi neliphan pulo. Lapente 10 o'clock neli apor chit neli sitame klemdunlo. Lapente labangso keklem nangji a-task haladak dopik, part dopik 1, 2, 8, 9, 10 lason dopo, final anke, final round anke. Lasi first round alanglitum pilo. Next arni first round pilo, labangso sonthotlo. Instagram follow non, lapente inut along 30 rupees longpo pulo. Bang kethom aphan follow lo, 90 rupees longlo. 90 rupees account along nangthap thotlo. Next abangke 70 rupees inut along pulo, lapente hala ta follow lo. Hala follow tangdet aphi 70, 70, 70 bang kethom aphan follow det aphi tangka abang nangthapthe. Alanglitum pulo, next ke labangso a-task ke lake 1000 pathai nangpo pusi pulo. 1000 pathailo pute 1000 anam ke 1200 ko-an longpo pusi pulo. Lapen hala ke-follow tang 70, 70, 70 rupees bang kethom dei. Hala aphan Instagram along ke-follow anam ta lata nangthapdunpo pusi alangli pulo. Dak pusi neli chinilo lake totally fraud lo lake. Bonsitame a-task dopik 1, 2, 8, 9, 10 do lake middle chot lang, middle anta lele lang. Lasi neli mathalo jongsi klemdunlo pute la kecheng angku ke nangpi hilang pusi neli matha. Lasi neli risk endetlo. 1000 neli pathaidetlo. 1000 neli lo plotlo. 1000 lodet aphi ke akam abang hapu nangke apor ateng every 10 minute ma 15 minutes si son kaprek kaprek asai mate akam nangtoibomlo, Instagram along follow non, lapulo. Ahut pen ke nanglitum aphan YouTube channel subscribe tha puta do thaiji mene. Si dak abangke Instagram abangsi nang-follow toilo. Hapu na kaprek kaprek a-task ke dobomlo pen hala 1000 neli pathai abangke nangpathaidetlo. Hadak arloso si do, arloso photo si chipi sitame, arloso ne pinso nelitum thangta ta puthekthe. Neli pulo, next task keklemji aphan neli chesik dinglo. Next task kelo nangji lake 3000 lo nangji, 3000 pute abat nangpipo poisa lapulo. Lapente angbong alom lake jokdunjaipo, Instagram along ke-follow nangji pu angbong alom jokdunjaipo. Lasi neli pulo, next aphan ke neli chiri-dilo. Chonghoilo labangso 1000 nangkethap pute ke 1200 something nangloji pulo nanglodet pusi pulo. Si alangli matha thailo, next ke part two thuji pusi ready lo pusi alangli matha thailo. neli message kelo ta lasonlo je next aphan ready lo pu a-system si neli message lolo. Amatsi pilo labangso 1000 pen neliphan 1200 nangthap thot. 1200 kalilo, 1200 plus hala 70, 70, 70 ta dolang te. Hala ta nangthap thotlo. So something like 1410 la nangthap thotlo 1000 pen. Bonsitame neli chini next alongsi pathu bomlo tangte labangso apoisa ke final round an abangke mate final round lele angku sitame amount dochelo puta alanglitum la nangchipipedeji. Neli chini pame si bangso asai ke stop cheklo. Amat neli bangso ali dokoklo. Scammer atum aphan sitame neli pajok lutdetlo labangso along ke. Bonsitame neli kipuji mai lalo, neli chinidet pusi neli ebank an pathudun chotlo. Neli jongsi pathudun bom, mek langnodun bom pulo tangte, akethe ol an sute la-an longpo pu mathadun bomlo pulo tangte neli hadak longledetji. Lata lasi isi scam lo ilitum kechere nangji. Puthot ilitum chethan tu sinang parcel scam. Parcel scam ke lasonlo jo, neli face lo labangso kota, non het jonglang labangso alam ke, bonsitame neli la-an alam chingki chethan un-edetlo, neli chini lata isi scam lo pu. Solo FedEx pusi pulo, alanglitum FedEx customer care pusi nang call pusi neliphan nangpulo. FedEx customer pen nang call athe ke alanglitum pulo neli men pen China pen hormu neliphan nangkelo pusi pulo. Neli men along China pen hormu nangkelo pusi pulo. Lasi nangli order long ma pusi neliphan arjulo. So neli pulo, neli order longle. Okay. But labangso FedEx along customer care amonit abang pulo, nangli jongsi send longle pulote nang labangso parcel along pine arlo illegal pine ason do tahai nangliphan nangkelo. Pine illegal drugs ma pine ason khengno ason dokok tahai. Labangso apotsi pusi alangli keningje aphan bor-ilo, bonsitame neli pu, I don't have any issue. Thang lami pusi pulo neli. Pulo neli order ta longle, neli send ta longle. Lasi neli ahin pen thang alam ta ave pusi neli ningje ma neli a-phone abang cut petlo. Ya, abidi ke lasonlo, nangmen pen kelo a-parcel dokoklo pu tahaiji. Lapen ke bang nangphan parcel nangkelo pu ta dokok tahaiji. Lapen labangso a-parcel arlo illegal drugs mane kepine ason do pu ason keningje sitame do tahaiji. Labang ke prekjam prekjam atum kaprek kaprek formula si alanglitum use pa ilitum aphan ulu nangmonaiji aphan di. Lasi ilitum abang ke chipare si nangji. Aphi abang ke lasonpo, alanglitum abang la nangther nanghappo lapen ta alanglitum poisa charge nanghangpo. Alanglitum pupo a-charge nangpinon, nelitum bangso a-parcel abang ke nelitum khangchekpo pusi alanglitum pupo. Ahok abang ke lasonlo, alanglitum sitame ahok hak police chekrongpo, alangtum a-team pen police chekrongpo, video call nang call thailo, Skype along, lapen ta alangtum ilitum aphan nangther nanghap thailo, police address pen di. Je nang parcel along so illegal drugs dokoklo, non nang fine pinangpo la-an an. Kaprek jam prek jam dolo dak. Lasi ilitum jongsi ahok ahak ilitum clarify enji pute ilitum FedEx punon, akaprek kaprek company pen le nang call sitame hala genuine original a-company along ilitum call si ilitum clarify pame nangji je la ahok kalima kalang ma pu. Lapen te non kechethang nei earning apps dopik. Lasi sonni sonthom a-apps neli chini do, JSW earning apps lata ban detlo, ban detlo mane alanglitum discontinue detlo, monit atum aphan un-an poisa pangrum mat alanglitum kajuilo. Lapen te dothulang LG pu amen pen ta alanglitum sitame bangso earning apps doji. Lapen te non hejong kekajui a-company lake Siemens pusitame ilitum arjulonglo, Siemens di alanglitum sitame kechengsi ke alanglitum pipe pu kali, alanglitum pipiklo, alanglitum pen ani pilo. Ale kelong atum ta dopiklo. Bonsitame pilo aphi abang ke alanglitum along monit dopiklo, join abang dopiklo. Alanglitum chinilo je non ke aporlo di. Adhek atum ke 1 month dochot titi a-company ta do, abang ke 2 months, 3 months, 4 months ta ke prekjam prekjam lo. Alanglitum akemang ko-an ma lalo matter ke. Si alanglitum bangso Siemens along sitame lasonlo, monit atum aphan pajoin toi di. Bang aphan invite non, nang join lo pute la-an commission pipo. Lasonsi Siemens atum sitame alanglitum chepaklanglo. Lasi ilitum abang ke kosonlo, inut banghini longlok mate kecheng ko longlok ko ilitum bisas, oh, ahoklo lake mepik si ilitum mathapo. Ke ilitum donrap chepo chero jirpi chepo atum ilitum thanpo, pajoin toipo. Lapen dopikpo mate aphi abang ke. Ke alanglitum goithoi last abang ke alanglitum pilo bangso a-apps withdrawal pipedet. Simple. Ilitum chini nangji la offer pu kipi pen ke labangso a-apps si kechebonpo. Aphi ke within la chiklo ejon angbong si 20 days pensi double money abat. Aphi ke pithulo Siemens along ta pithulo, aphi ke 10 days 10 days pensi double money, aphi 5 days, aphi ke 1 day pensi double money. Dak pensi chini nang. Lacho ta kalilang aphi la poisa withdrawal longledet aphi pilo cement dome klem ke. Alanglitum pulo VIP purchase non longpo pusi pulo. Longji ma nanglitum mathatha. Nangpiji vek pote halabangso ke-invest nang poisa kelongji pu poisa ilitum aphan nangpi-et po. Noi kosonsi halaso poisa ne nangpipedet non labangso poisa non VIP kethap ole kosonsi ilitum longpo. Lasi ilitum common sense do nangji labangso alam abang ke ilitum. Ilitum trust pu ahormu ke online platform along ke trust un-e. Bang aphan refer non, bang aphan nangpajoin dun non, anke nang commission longpo labangso alam karjulong te nanglitum chini nangji lake. Chobaidet tahai. Ajat asai sitame la-an joije tangka poisa pavangji aphan. Joike tahai nangli illegal akam keklem. Chinine dalo la-an abang ke neli ta. Bonsitame la-an kejoi poisa kelongji aphan ke laso pirthe along ke ave. Lalo pulote kadokave si metun ne pen plang-etpo. Bangso a-country, bangso apirthe ke lason monit keduk avedetji. Ilitum jongsi ahok ahak tangka poisa nang-uji, chepaplang-uji pulo tangte ilitum soni anvet ilitum keklem nangji ke. Kethekthe ason charli non, skill. Pine ason bak keklem thekji aphan isi skill charli non, lapente akam klem non, work, skill and work. Mechanic ilitum thekthe. Charli non, bangso skill develop ji aphan ilitum charli non, skill dopo, thekpo ilitum. Thekdet ra chibikok bede la ta tangka vangve. Ilitum klem non, work klem non. Tangka ke vangpo. Lahenlo genuine way ke. Laso apirthe ke nothing is free. Kejoi ke komsom. Lasi ilitum ning chibi ponnang, skill development lapen keklem chepaduk henlo ilitum tangka kepavangji atovar ke. Lapen kaprek kaprek scheme pen ilitum kelutdun pen ilitum chepalutdun nangne. Munthi pame pame si ilitum poisa kipi nangji, invest nangji. Scam dopik online. Prekjam prekjam pen. Job scam pu sitame do. Prekjam prekjam pu sitame job scam klempiklo offline. Offline alam lo. Online sitame message nangpo job do lason lason do, training fee aphan la-an poisa nangputha nangpo ke aputhai det avelo. Si job scam, pen trading scam, investment scam dopiklo, romance scam puta do. Lahai abang ke chethan pon nangnelo. Hard earn money, sika isivet, sika kepvet pusitame ilitum padam taptedet si me online ke, ilitum mathathe pin pen ilitum invest tapde nangne, bang nangkethan pen ke ilitum ta ining kiri pen sitame kematha kenangsot. Ilitum di ko-an graduation, ko-an teachers sitame bangso cement pu apps along sitame kejoin un dopiklo, ko-an poisa ke loss. Bang aphan kerapji aphan sika isi ta kesung do tahai bonsitame hala aphan kedo alang keram kerong sitame pidundeji. Hala ta ning chetheklong a-platform ta kali. Lalo ilitum si methang chokche ponsi methang kesung nang, labang ke ahok lo. Lasi itum chere pon chana, labangso alam ning chibi ponnang, pirthe ke la-an kejoi tangka pavangji avarsai ke ave. Asap oi duk chinghoi chani klem chan. Nanglitum jongsi financial fraud mate la mane chobai chokai pen poisa nang-ingsoklet pu dolo tangte nangtum cybercrime.gov.in along nanglitum report sitame pidam me. Lapen ta phone number, phone call number sitame do, neli la screen along pipo. Bangso a-video pen la isi awareness ahisap lo. Lasi nanglitum jongsi bangso awareness pai spreading tung pote nanglitum share ta share iktha. Kechini, nangli chini tahai lo, chini atum do tahai lo, bonsitame chinine atum sitame dolang. Lasi labangso video share iktha, ilitum bangso prekjam prekjam scam pen kechere thekji aphan. Lasi chorolo bangso video kelang apot puthot ilitum chetong thunang, kardom.